Boma latsimikizira Malawi omwe akuyenda misewu ya mdziko la Mozambique kuti akhala ndi chitetezo chokwanira akamayenda m'misewu potsatira zokambirana zomwe zinalipo pakati pa mayiko awiriwa. Boma layika padera ndalama zolipirira mswahala kwa mafumu 20,000 mu dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026. Bungwe la Lords Authority lakonza ndondomeko yogwirira ntchito zake ya zaka zisanu ndi cholinga chofuna kumanga misewu yatsopano ndi kukonza yowonongeka kuti chitukuko chipite patsogolo. Tiyambe nkhani yakuti unduna oona za maubale a dziko lino ndi mayiko ena atsimikizira Malawi omwe akuyenda m'misewu ya mdziko la Mozambique kuti akhala ndi chitetezo chokwanira akamayenda m'misewuyi. Izi zadza kutsatira zokambirana zomwe zinalipo pakati pa mayiko awiriwa pa zachiwembu zosiyanasiyana zomwe anthu oyendetsa galimoto zikuluzikulu akhala kukumana nazo m'misewu ya mdziko la Mozambique. Ofalitsa nkhani ku unduna oona za maubale a dziko lino ndi mayiko ena a Charles Nkhalamba ati boma la Mozambique layika chitetezo chokwanira m'misewu yake ndipo a Malawi asachite mantha. Nkhalamba akufotokoza kwa mtolankhani wathu Kumbukani Phiri. Choyamba tivumeleze kuti tinalandira madandaulo osiyana-siyana kuchokera kwa Malawi amene amadutsa mdziko la Mozambique mokhudzana ndi zovuta zingapo zamakumana nazo akamadutsa mdzikoli. Chifukwa chimenechi unduna unatengako gawo tofuna kukambirana za dziko la Mozambique kuti mwina mavuto amene wa achepetseni komanso kapena kuthetsedwa kumene. Ndinene kuti pakali pano anzathu a dziko la Mozambique ayika dongosolo komanso alimbikitsa kuika apolisi m'misewu oti amene akumayendayenda ndi kuonaona kuti chitetezo chikhale chokwanira podutsa m'malo makamaka amene Amalawi anadandaula kuti amakumana ndi chipongwe podutsa m'malo amene makamaka malo amene Mowatize makamaka Mameme 1 Mameme 2 Kapirizanji komanso Msakama. Ndi chifukwa cha kulimbikitsidwa kwa ndondomeko imeneyi tikuyembekezera kuti tsopano Amalawi amene amadutsa mdziko limene lakhala kudutsa motetezeka komanso tikupempha kuti Amalawi aliwonse amene angakumane ndi zovuta podutsa munjira imeneyi athe kunena mavuto amene kwa polisi imene ali nayo pafupi kapenanso kufotokoza zomwezi ku ofisi yathu ya Kutete imene angathe kuifikira kuyankhula ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku unduna uno Happy Jonathan Saka amene angathe kuwapeza pa nambala awa 258 862 007-182 kapena kudzera njira ya WhatsApp pa nambala iyi 265-999-300-491. Komanso ofisi yathu imene ya Kutete ikhala ikutsatirabe kuti ione kuti kodi ndondomeko zayikidwazi zikuthandizira motani ku bwezesa chitetezo m'madera amene Amalawi ambiri anadandaula kuti amakumana ndi zipongwe zosiyana-siyana. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza apempha amayi mdziko muno kuti apewe mchitidwe onyozana pa masamba a mchezo pomwe dziko lino likuyembekezeka kuchititsa chisankho. Asendeza anena izi pamwambo opempherera amayi pa dziko lonse omwe unachitikira pa mpingo wa Katolika wa St Patrick ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti la Madalitso Muhango. Sabata loyamba la mwezi wa Marichi chaka chilichonse amayi amakhala ndi mapemphero opempherera amayi pa dziko lonse. Amayi ochoka ndera la area 18 motsogozedwa ndi nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza anachita nawo mwambo wa mapempherowa pa mpingo wa St Patrick. Poyankhula pa mapempherowa Asendeza ati mchitidwe onyozana pa masamba mchezo umachititsa kuti amayi ambiri asamatenge nawo mbali pa ndale komanso pa zochitika zosiyanasiyana zachitukuko. Iwo anapempha amayi dziko muno kuti adzipemphererana wina ndi mnzake komanso kupemphera amayi omwe akufuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana mu chisankho chikubwerachi komanso kupemphera dziko lawo. Ndifuna azimayi onse
amene akufunitsitsa kuti iwowa akufuna kukhala kansala, akufuna kukhala MP asakhale ndi mantha. Azimayi tulukani, nthawi yanu ndi imeneyi yoti mukapezeke ku nyumba ya malamulo, komanso yonena kuti mukakhale nawo ku makhanso kumene kumapangidwa ndithu ndondomeko komanso ma decisions osiyanasiyana. Ndiye tikachuluka ku parliament, tikachuluka ku makhanso, zinthu zathu zikakhala zopepuka. Musaope kunena kuti iyayi, ponena kuti anthu amanyozedwa, amachitidwa chipongwe, iyayi malamulo alipo kale okutetezani. Wapampando wa komiti yomwe imatsogolera mapempherowa ya Area 18 Zone, America Riati, ati mapemphero amayi amapereka mwayi kwa amayi kuti akambirane za mavuto omwe amakumana nawo mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku, komanso kulimbikitsana wina ndi mnzake. Timapanga zinthu pamodzi ngati ana Mulungu. Timandilimbikitsanso ngakhale ine moyo wanga wauzimu kuti tsiku lina lake tidzakhala mpingo umodzi. Mosawerengera kuti mpingo matonse tidzakhala pa mapazi a Ambuye ngati ana Mulungu basi. Pambali pochita mapemphero, amayiwa anapereka zopereka zawo zomwe akuti athandizira osowa. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo wati ndodzipereka kutukula ukadaulo wa ogwira ntchito zaumoyo mdziko muno. Mlembi wamkulu mundunawu Samson Ndolo anena izi ku Lilongwe pamwambo osangalira ophunzitsa zaumoyo omwe bungwe la Seed Global Health linakonza. Batwell Gerard walemba ripoti ili omwe akuwerenga ndi Harrix Manemba. Kwa nthawi yayitali, dziko la Malawi lachita bwino pochepetsa zovuta zobwera ndi uchembere komanso kuteteza ana osapyola zaka zisanu ku matenda. Kuyambira pomwe analikhazikitsa mdziko muno mchaka cha 2012, bungwe la Seed Global Health linapanga ubale ndi boma, sukulu zosulira ogwira ntchito zaumoyo komanso zipatala zosiyanasiyana pofuna kuphunzitsa ogwira ntchito ndi kulimbikitsa ntchito zabwino zaumoyo. Poyankhula pamwambo osangalira ophunzitsa zaumoyo omwe bungwe la Seed Global Health linakonza, mlembi wamkulu ku nduna wa zaumoyo Samson Ndolo anayamikira chidwi chomwe bungweli likuyikapo pothandiza boma kudzera mukupereka maphunziro ndi upangiri kwa ogwira ntchito zaumoyo mdziko muno. Zipatala zathu zambiri zomwe tikumanga, zomwe tamanga kuti zigwire ntchito munthu alandire chithandizo, mufunika mukakhale anthu ogwira ntchito ophunzitsidwa bwino. Ndiye Seed ndi zomwe kulimbikitsa kuti tikhale ndi aphunzitsi komanso anthu aja akamaphunzira tionetsetse kuti aphunzitsidwa bwino. Akamafika kuti ambogwira ntchito ali ndi ukadaulo ofunikira kuti azitero. Oyang'anira ntchito za bungwe la Seed Global Health Anda Nyondo anayamikira boma kamba kopereka malo abwino ogwirirapo ntchito. Anyondo anati bungwe lawo lipitirira kugwira ntchito ndi zipatala za m'maboma komanso kuphunzitsa ukadaulo wapamwamba aphunzitsa zaumoyo pofuna kukwaniritsa masomphenya a boma oti anthu adzikhala ndi thanzi. Umoyo wabwino umathandiza kuti zinthu zambiri ziyende bwino, kaya ndi ndondomeko ya ndalama, anthu kupeza chakudya ndi zinthu zambiri zimayenda bwino munthu akakhala kuti ali ndi umoyo wabwino. Nde titaona kuti pali mpata oti tikhoza kuthandizira boma kuti tikweze anthu kupanga attain moyo wabwino, tinaona ngati kuti ndi opportunity yoti tikhoza kubwera ndi kuthandizira. Bungwe la Seed Global Health limagwira ntchito pofuna kusintha umoyo wa Malawi polimbikitsa madotolo, anamwino ndi azamba kupereka thandizo labwino, kaganizidwe koyenera ndi uchembere wabwino mzipatala za mdziko muno. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera aku midzi a Richard Chimwendo Banda ati mu dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026 boma linayika padera ndalama zolipirira mswahala kwa mafumu okwana 20,000 mdziko muno. Chimwendo Banda omwenso ndi mlembi wamkulu wa mchipani cha Malawi Congress anena izi pa msonkhano omwe anachititsa pa sitolo za Balang'ombe kumpoto cha kumvuma boma la Lilongwe. Iwo ati boma lachita izi pozindikira ntchito yaikulu yomwe mafumu amagwira pa chitukuko. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula kukhimbira anthu limene linasonkhana pa sitolo za Balang'ombe ku Chiwamba boma la Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda poyamba anathokoza mafumu kamba ka ntchito yaikulu imene akugwira pothandizana ndi boma pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Iwo pamenepa anafotokoza kuti mu dongosolo la zachuma la 2025 mpaka mkatikati mwa chaka cha mawa cha 2026
boma layika padera ndalama zolipirira mswahala kwa mafumu oposa 20,000 mdziko muno. Nkhani yake ndionena kuti mafumu akugwira ntchito yotamandika chitukuko kumudzi kuti chikhazikike chikhale cholimba azichitsatira bwino timadalira mafumu. Kwa nthawi yayitali takhala ndi mafumu ambiri amene akukhala akungogwira ntchito koma asali pa mswahala amene anzawo anali pa mswahala. Zimenezi zimagwetsa ulesi enawo kuti kodi ifeyo timagwira ntchito wawo simalipira koma mwina chithokozo chathu ngati mene anzathu akuthokozedwa zikuyenda bwanji. Mu bajeti iyi tayikamu mafumu kuti ayikidwe pa mswahala okwana 20,000 kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa mafumu amene akuyenera kuti athandizidwe. Pa nkhani ya njala, Richard Chimwendo Banda anatsimikizira mafumu komanso anthu onse mdziko muno kuti boma lipitiriza kugawa chimanga komanso kuti layika padera ndalama zokwana 60 billion kwacha zogulira chimanga ncholinga choti anthu asavutike. Pothirirapo ndemanga pamomwe ndale zikuyendera, Richard Chimwendo Banda anati pa chisankho chimene chikudzachi chipani cha Malawi Congress MCP chipambana kamba kuti chatumikira Malawi mokwanira bwino mzaka zinayi zapitazi kudzera ku ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga kulambula ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana kuphatikizapo msewu waukulu wa M1, kumanga skulu za primary komanso za secondary zosiyanasiyana mdziko muno, kuonjezera chiwerengero cha ophunzira ku university omwe paokha sangakwanitse kulipira fizi kufika pa ophunzira okwana 30,000, kumanga zipatala madera osiyanasiyana dziko lino, kumanga nyumba za anthu ogwira ntchito za chitetezo. Azebron Chilondola ndi wapampando wa chipani cha Malawi Congress MCP mchigawo chapakati, ndipo akuti chofunika kwambiri ndi mgwirizano pakati pa mamembala a chipanichi. Tudzalimbikitsa kwambiri wanthu kuti osayiwala pa 16 September ngani ndi okavotera chakwera komanso ophungu kunyumba ya malamulo ndi makhansala. Ife tikuyang'ana kwambiri kuti boma iliro wina wakasatenge kupatala pa chakwera okha. A Winston Kalimanjira ndi phungu wa dala kumpoto chakuvuma boma la Lilongwe, ndipo ayamika boma chifukwa chonjezera ndalama za muthumba la Constituency Development Fund kufika pa 200 million yomwe akuti yathandizira kuti iwo apereke ntchito za chitukuko zambiri kwa anthu a dera lawo. Uthenga umene ndikuwatengeratu ine ngati MP wawo wakuno kuchiwamba ndi ochepa chabe. Wani uthenga umene ndikuwatengera ndi mmene kodi CDF lagwirisira ntchito. Munthu ine amandipatsa CDF ineyo kwa apasa anthu aja kudutsira kwa ine. Ndiye ndena ndifotokoze kuti ndagwirisira ntchito bwanji. Komanso ndimadzafotokozera zimene boma likuchita, komanso boma litati lichite. Mudziwa pano patili kumako nyumba ya malamulo tukambirana ndondomeko ya ndalama momwe kubwera kutugwirisira ntchito bwanji. Ndiye zimene madzafotokozera. Komanso timadzalimbikitsa za chipani cha Malawi Congress Party chimene president wake ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Kwa fotokozera zimene president wawo awachitire wachitira. Akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP alimbikitsa kuchititsa misonkhano madera osiyanasiyana a dziko lino pofuna kufotokozera a Malawi momwe ntchito za chitukuko zikuyendera komanso zimene boma likupanga pofuna kusamalira anthu mu njira zosiyanasiyana. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Boma latsimikizira Malawi omwe akuyenda misewu ya mdziko la Mozambique kuti akhala ndi chitetezo chokwanira akamayenda misewuyi potsatira zokambirana zomwe zinalipo pakati pa mayiko awiriwa. Boma layika padera ndalama zolipirira mswahala kwa mafumu 20,000 mu dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026. Bungwe la Lords Authority lakonza ndondomeko yogwirira ntchito zake ya zaka zisanu ndi cholinga chofuna kumanga misewu yatsopano ndi kukonza yowonongeka kuti chitukuko chipite patsogolo. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Boma ladzipereka poonetsetsa kuti ana a msukulu za primary ndi sekondari akuphunzira m'makalasi abwino ngati njira imodzi yokwezera maphunziro mdziko muno. Nduna ya mundunawu Amadalitso Kambauwa Wilima ndi omwe anena izi m'boma la Mwanza komwe amayendera makalasi atsopano omwe akumangidwa pansi pa ntchito yodziwika kuti Malawi Education Reform Program MEP. Blessings Tereuka ali ndi zambiri. Pansi pa ntchitoyi boma likufuna kuchulukitsa chiwerengero cha makalasi ophunzirira pomanga makalasi apamwamba
zomwe zithandize kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Pomaliza ulendo oyendera ena mwa makalasiwa mboma la Mwanza, ndunayi yati yakhutira ndi ntchitoyi. Tinadutsako malo mwina kuona mmene mukumangidwa ma laboratories zimene zinachitika konse maulamulireno awo zikuchitika pansi pa utsogoleri wa chikondi wa nzeru wa Achakwera, komanso maskulu aja ma primary mwene anene amuja umene tikuchotsa kuti kumene kunali ana ambiri makhalirana mpanda pa miyendo amanena okhazi ponso ana makhalirana mpanda pa miyendo, kukaona kuti alandira mabloko okongola atsopano takhutira. Kwina kuli mavuto pang'ono zangu ndikomera kuti mavuto ake ambiriwo mwina ochepekedwa pang'ono ngati kwina tinadutsa project ya MEPUyo kuona kuti pina penti sana ike oyera uja wa white amene timafuna wa white fuka amakhalanso ndi mphamvu yopangitsanso kuti muchipinda mophunzirira ana muzikhalanso ndi kuwala kwabwino. Komanso panali pena pamene tinakaona paja kumanga anzathu abomaso zimene zinachitikeponso nkomwe koma zikuchitika mu boma la Achakwera pamene pakumangidwa chetu kuti ICT lab kuti ana athuso akakhalenso ndi ma skills ogwirika amakompyuta. Ndiye kumene kuku akuti ntchito inayima miyezi iwiri. Tinakhumudwa kwambiri kuti chifukwa chani chifukwa mati ntchito zimene zisayime ndithu, koma tinapeza kuti pali chifukwa chomveka kuti panali nkhani zogulagula zimene zinayimitsa ntchitoyi. Panopa metu kamba panopa ntchitoyi ili kale patsogolo. Polankhula phungu wa dera la Mwanza ku Zambwe a Joyce Chitsulo omwenso ndi wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono ayamikira utsogoleri wa Dr. Chakwera kamba kachidwi chokweza maphunziro mboma la Mwanza. Tinaona anduna akubwera kudzauza anthu aku Mwanza West constituency kuti kodi boma la Achakwera lakonzera zotani mu budget. Pano pa parliament kukumana tukambirana zachuma anthu akuno amene adziwenso kuti kodi mu budget muli chani chimene boma layikira choti anthu aku Mwanza apindula pambali pa maphunziro, koma amafunanso adziwe kuti kodi china nchani chimene boma lakonzera anthu aku Mwanza. Ndiye tinaona anduna za maphunziro mayiwirima atabwera ndithu kuwalongosolera anthu mwatsatanetsatane kuti kodi kunoko kwathu tipindula bwanji ndi budget, komanso ntchito ya maphunziro yomanga manyumba ophunzirira imene ikuchitika kuti kodi ikuyenda motani. Pansi pa MERP boma likuyembekezeka kumanga makalasi 11,000 malo osiyanasiyana mdziko muno. Blessings Chileuka, MBC Mwanza. Bungwe la Roads Authority RA lakonza ndondomeko zake zogwirira ntchito zake mzaka zisanu mcholinga chofuna kumanga misewu yatsopano komanso kukonza yowonongeka kuti chitukuko chipite patsogolo. Ndondomekoyi ayikonza molingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Wapampando wa bungweli Mbusa Matilda Matabwa wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano okambirana za ndondomekoyi. Nayu Austin Fukula ndi ripoti. Wapampando wa Roads Authority wati mlozo wa bungweli wa zaka zisanu ayikamo ndondomeko zomanga misewu yatsopano kukonza yowonongeka komanso ukadaulo woti ntchito zake zilingane ndi mmene zinthu zikuyendera panopa monga zakusintha kwa nyengo. Mbusa Matabwa wati malingaliro awowa atheka pofika 2030 ngati ndalama zipezeke zokwanira. Panopo chifukwa tikutenga maganizo kuchokera ku stakeholders osiyanasiyana, maganizo amene wawa tikangowalandira tsiku la lero tithamangitsitsa kuti plan imene iyike m'malo mwake pomafika mawiki atatu amene akubwerawo tikhala kuti tayipanga print chifukwa zambiri tapanga kale komanso ena tinakumanapo nawo kale. Mawiki atatu amene akubwerawa ndiye kuti tipanga print, tikangopanga print madate tikagwirizana ndi ku Ministry of Transport unduna umene umayang'anira za misewu ndiye kuti tizakhazikitsa strategic plan imene. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna woona ntchito za pansewu a Kevin Mponda ati achita chotheka kuti maplani komanso ndondomeko zogwirira ntchito za Roads Authority azikwaniritse popempha abwenzi achitukuko komanso unduna wa zachuma kuti ndalama zipezeke. Timayesesa kulumikizanabe ndi anzathu amene amathandiza mayiko akunja monga African Development Bank, EIB ndi ena otera kuti apitirizebe kuti pasa ndalama zochuluka kuti maplani athu ndi maprograms athu tithe kukwaniritsa bwinobwino. Naye spikala wa nyumba ya malamulo yemwe anali nawo pa msonkhanowu a Catherine Godan-Hara ayamika bungwe la Roads Authority kamba ka maplani omwe akuonetsa kuti atawatsatira misewu ya mdziko muno ikhala yapamwamba kwambiri. Tipemphe kuti ngati Malawi pa zimene akupanga tonse tichitenge kuti tikuyena kuthandizana
kuteteza chifukwa pamapezeka kuti misewu ina yapangidwa kumene koma anthu akubweranso akuononga masaini akuononga magetsi amene ayikidwa mu msewu muja zimene zija ndizobweretsa chitukuko mbuyo chifukwa ndeti anthu akuyenanso akatenge ndalama ina akagulenso magetsi chinthu choti anakonza kale azipita paina tikukhala ngati tikubweranso mbuyo. ndondomeko yatsopanoyi yomwe ali mkati moyikonzabe ikulingananso ndi mene dziko lino likugwirira ntchito zokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063 azaka khumi zoyambirira. Austin Fukula, NBC Lilongwe. Bungwe la Lilongwe Water Board lati lamaliza ntchito ya chitukuko cha madzi ya Lilongwe Resource Sufficiency Program pokulitsa damu losungira madzi la Kamuzu Dam 1 kuti lizisunga madzi ochuluka kuchoka pa 5 million cubic meters kufika pa 25 million cubic meters. Mkulu wa bungwe la LWB Asiri Mbewe ati izi zithandizira kuti azikhala ndi madzi okwanira chaka chonse. Ambewe amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wa tsiku lokondwerera tsiku la madzi pa dziko lonse lomwe ndi pa 22 March. Iwo akufotokoza zambiri. Ife ngati ino a Lilongwe Water Board tili ndi ma projects angapo amene konza komanso ina tamaliza kale mwachisanzo tili ndi project ya tima manganso kukonzanso Kamuzu Dam 1 ndi kuyikweza padakali pano ntchito imenecha inatha pano tili ndi madzi ochuluka mbuyo mucha timasunga 5 million cubic meters pano tafika pa 25 million cubic meters. Izi zitanthauza kuti kale lija madzi tikasunga mu damu mucha ndiye kuti amakhala mwina miyezi inayi zimene zimangotipasa coverage yoti mwina nyengo ina tu nyengo ina ya mvula koma mvula ikangoti yachedwa nditi timakhala kuti tili nkhawa B kompano mene takweza chonche madzi amene achathaso kukhala miyezi ya 12 chimene chili chaka kusonyeza kuti patakhala kuti kuli ng'amba ndiye kuti titakulumikiza chaka chino kafika chaka china kuti kuapasadi anthu madzi. Tilinso ndi project ina imene tikumanganso makina ena okonzera madzi treatment works 3 makina amene wano tikamaliza mu September muno tizithanso kupanga produce onjezera 50,000 cubic meters ndeti tizikhala ndi 175,000 cubic meters per day. Tikateno tikhala tapanga satisfy demand mmene tingapasa anthu madzi mpaka na chaka cha 2027-28. Tikazafika time ineyo of course tikudziwa kuti kuli rapid urbanization koma monga mukudziwanso boma likupanga implement Samia Lilongwe Water Supply Project kutenga madzi ku Lake Malawi 100,000 cubic meters pa tsiku. Izi zachitika timafika 2027-28 ndiye kuti ngati Lilongwe Water Board masomphenya athu sopano tizakafikanso mpana mu 2035. Tithaso kuonjezanso ntchito zina ngati a Lilongwe Water Board ndi free water connection ichi tikumalumikizira anthu madzi kwa ulere. Padakali pano talumikiza chiyambireni anthu 24,000 amene talumikizira ndi madzi amenewa aulere kufika panopa. Komanso monga mukudziwa ife Lilongwe Water Board tatenganso ntchito za ukhondo kuchokera ku Lilongwe City Council ntchito za suwa ndeti kungaso tikulumikizanso makasitoma athu ochuluka ku suwa network imeneyi yomwe tayikonzanso kuja kwa akauma. Kampani ya pension ya Zamara yati nkofunika kuphunzitsa achinyamata zakasamalidwe kachuma kuti adzakhale odzidalira pa chuma mtsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ako kampani ya Mikani Kuoki ndiyemwe wanena izi pomwe anachititsa maphunziro azachuma pa sukulu ya sekondari ya atsikana ya Our Lady of Wisdom mu mzinda wa Blantyre. Mwambo unali mbali yokondwerera sabata yoona zachuma pa dziko lonse. Tindi zambiri mu ripoti ili. Pamaphunzirowa Kuogi walangiza ophunzirawa kuti akhale ndi ndondomeko zabwino zakayendetsedwe kachuma ndi cholinga chakuti azakwanitse maloto azomwe akufuna kudzakhala mtsogolo. Kuogi walangizanso ophunzirawa kuti apewe mchitidwe okonda kutenga ngongole. Ambire pa age kuti adakala ang'ono khala ndi ma habits abwino ndi ndalama nkhani za planning ndi ndalama zimsamutani zina zimene timafotokozera ndi nkhani ya kuti yangongole ndi vuto kumalawi kuno kanthu ambiri kumapezeka kuti tikwasa kupanga planning yawo bwino pa nkhani za kuti zachuma kumapezeka kuti akulu angongole zimene zikubweretsa mavuto osiyanasiyana. Potirapo ndemanga wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu wa pa sukuluyi Moses Malota wayamikira kampani kamba kobweretsa maphunziro okhudza zachuma ku sukuluyi. Functionality yofunikira kwambiri chifukwa ithandiza kuti ana
akule ndi nzeru zoziwa kusamalira ndalama, kusamalira zachuma pamene akugwira ntchito zawo, akupeza chuma chawo, azidziwa amene angamasamalire chuma chawo kuti achite bwino moyo wawo. Pamwambowu kampani ya Zamara Pension Administrators yapereka mphoto ya ndalama zokwana 50,000 kwacha aliyense kwa ophunzira atatu apasukuluyi omwe anapambana pa mpikisano olemba nkhani zokhudza zachuma, ndipo Monalisa Zulu ndi mmodzi wa iwo. Kwa ine ngatophunzira ndalama imene ndayamba kusungayo iti kuzandithandiza msogolo ngati tikabwera nkhani ya maphunziro tikapita ku college nina makolo sadzakwanisa kulipira ndalama imene ndasungayo nditozapezeka zoti ndayigwisa ntchito, ndalama yomweyo nditopezeka zoti ndithandizira makolo anga pakhomo kuti pali zinthu zina zokuti makolo sangadikire kuti achite kupanga provide. Kampani ya Zamara Pension yaperekanso mphoto kwa ophunzira ena a msukulu zisanu ndi imodzi ngati mbali imodzi yokondwerera sabata yoona za ndalama yomwe pa Chingerezi imatchulidwa kuti Global Money Week. Ndipo mnkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi akatswiri a chikho cha Sapitwa 4 Bonanza chomwe chimachitikira pa bwalo la Mulanje Park m'boma la Mulanje. Bullets yapambana masewerowa itagonjetsa timu ya Ekaya ndi chigoli chimodzi kwa adu. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Matimuwa anasewera chigawo choyamba osamwetsana chigoli chilichonse, koma mu mphindi zomaliza za mchigawo chachiwiri Adepojo Babatunde anamwetsa chigoli chokhacho cha masewerowo ndipo zinathera momwemo. Ndipo timu ya Tigers ndiyomwe yamaliza pa nambala yachitatu ya mpikisanowu pomwe yagonjetsa timu ya Craig Sporting 7-8 kudzera mapenati atafanana mphamvu chigoli chimodzi kwa chimodzi pakutha pa masewerowo. Mpikisano wa Sapitwa 4 amakonza ndi membala wa bungwe la Solomon Chimwemwe Nyirenda amapanga izi monga malonjezo lomwe anapanga mu nthawi yokopa matimu kuti amuvotere pa udindowu. Aka kanali kachitatu kuti mpikisanowu uchitike. Amin Musa, MBC Sport, Mulanje. Pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Boma latsimikizira Malawi omwe akuyenda misewu ya mdziko la Mozambique kuti akhala ndi chitetezo chokwanira akamayenda misewuyi potsatira zokambirana zomwe zinalipo pakati pa mayiko awiriwa. Boma layika padera ndalama zolipirira mswahala kwa mafumu 20,000 mu dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026. Bungwe la Lords Authority lakonza ndondomeko yogwirira ntchito zake ya zaka zisanu ndi cholinga chofuna kumanga misewu yatsopano ndi kukonza yowonongeka kuti chitukuko chipite patsogolo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Muli ndine Simeon Boyce ndikufunirani mmawa wabwino. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano akuti chikondi mbanja sichokwanira popanda ndalama. Bible imani ati ndalama